Lesedi FM le hae le mofuthu. Motemot o mamedi ya ratwang ke lehodimo. O mamedi ya ratwang ke lehodimo. Jolo ka ile tsatsi la basebetsi kajeno o tla ketekwa dibakeng tse fapaneng. Mme bile ho tla fanwa le ka dipuo dibakeng tse fapaneng. Tsamahan ha o etela moketeng o kganna hantle o hlomphe melao ya tsela. Modimo wa o baballe le ha o khutla hantle re a leboha. Kajeno ngwaneso morene, kajeno o tsoa kae ke a o kopa ngwana mme, ke a o kopa ka boikokobetso bo boholo, ke a o kopa ka boikokobetso bo boholo. Ha ke iketse tsebanyana, ha ke iketse motho ya betere, empa o na le ntho tse ngata tseo ke seng ke ithutile tsona bophelong. Ke a o kopa o ske wa etsa phoso ha so ena le mofumahadi, o ena le bana, yaba o tsoela lelapeng la hao, yaba ha o tlameha hore o be lapeng ha hao, wena ho na le mo o tsoang teng, o tsohela ho ya lelapeng la hao. O keke wa ba le tjhelete ha ko theitse, ha ko theitse ko jwetsa nnete e tswileng matsoho. Ho na le batho ba bang ba tsoelang malapeng a bona. O robetse kae ha o tsoela lelapeng la hao? Boroko o ile wa bo hlotha kae ha mosadi a sa le teng le bana ba se ba le teng? O ske wa etsa phoso bophelong ba hao ya hore o tsoelle lelapeng la hao. Le tla o duba lefatshe lena, le tla o duba lefatshe lena, me le tla o duba ka pokothong, le tla o duba ka pokothong lefatshe lena, le tla o duba ka pokothong. Haebe o kile wa se bona setoto sa pokoto, haebe o kile wa o bona motoho wa pokoto, tsoella ha hao, tsoella ha hao, tsoella ha hao, o tla se bona setoto sa pokoto. Ke leboha Zogeiswa ha o dutse le nna, le wena Landa, le wena Matebo, ke o shebile, le wena Samantha, ke a o bona kajeno hore o dutse le nna lenanong le leholo la Makgulong A Matala. Susan, ke a o bona. Adelaide, wena Dora, ke ntse ke na le wena, wena Ntswaki, ke na le wena Poloko hle, le wena Mohau, ke a o bona. O hle Maditlama, ke a o bona hore o dutse le nna kajeno. Ngwana mme, ngwaneso ke letsatsi la basebetsi kajeno. O lokela hore le wena o ko shebe, o dule fatshe haholo ha Modimo a ntse o file mosebetsi. O ko shebe, o itjhebe, o itekole hore ha esale o sebetsa o entse eng, ha esale Modimo a o hlononofaditse ka mosebetsi, ke dife tseo di fihletseng. Leeto la hao le bile jwang, mme bile le jwang? Ka letsatsi lena o lokela ho sheba
hore na mo ileng wa jala teng o ile wa jala jwang. Ka tsatsi lena o lokela ho sheba o le mme kapa o le monna, ha Modimo a ntsa o file monyetla wa mosebetsi, o ko shebe hore na thotsa o di eme jwang. O seke wa tsoella lelapeng la hao. O robetse kae ha o tsoella lelapeng la hao? O phomotse kae ha o tsoella lelapeng la hao? Hey la ngwana mme, ngwaneso e motle eo ke mo ratang, le tla o duba lefatshe, le tla o duba, me le tla o duba ka pokothong, le tla o duba ka pokothong. Pokotho e tla tlala setoto. Haebe o kile wa bona setoto sa pokotho, o tla se bona ka wena. Haebe o kile wa bona motoho wa pokotho, re tla o bona ka wena. Bophelong ba hao, ke wena ka bowena ya ingollang buka ya bophelo ba hao. Ha ona motho e mong. Ke wena ka bowena ya ingollang buka ya bophelo ba hao, le buka ya mosebetsi e ngolwa ke wena. Wena yo Modimo a ntse ka mofile mosebetsi le gona jwale. Wena ka bowena ke wena ingollang buka ya mosebetsi ono wa hao. Ha ona motho mong ya tlang ho ngolla buka ya hore na o sebetsa jwang, o sebeditse jwang, ya hore na o entse eng dilemo le dilengwana tseo no ntso o sebetsa. Ke wena ya ingollang buka ya mosebetsi ono wa hao. Re kgweding ya basebetsi, re kgweding ebile ka jeno ke letsatsi le leholo le ketekwan lefatshe ka bophara. A ko ntumelle ke mabenkeleng. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe, e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelwa. Motho e mong ha Modimo a o file monyetla, a bile a o file le sona sebaka le bophelo hore o sebetse. Sebetsa, mme o sebetse ka thata. Ha o ntho tseo tlang ho di fumana ha bonolo lefatsheng mona. Ha o ntho yeo tlang ho e fumana ha bonolo lefatsheng. Lefatshe lena le batla o sebetse ka thata. Lefatshe lena le batla o sebetse ka thata, o kobe. E ra o fihla dilemo tse thata o bo le hantle. Ke ne ke bua le wena, wena ya sa hlompheng tjhelete. Hlompha tjhelete e tla o hlompha. Ha morena ntsa o file mosebetsi, ha Modimo a ntsa o adimile mosebetsi, hlompha tjhelete, mme tjhelete eo e tla o hlompha. Hlompha tjhelete e tla o hlompha.
ntse le nnaneo la Makgulong A Matala letsatsing la basebetsi me re bua bophelo ka jeno re bua bophelo ka jeno ore ha o le monna kapa o le mosadi modimo a o file monyetla wa mosebetsi e hlomphe tjhelete ya hao ha o sa e hlomphe e tla o hlompholla ha o sa e hlomphe tjhelete e batla o e hlomphe mme ha o fihla matsatsi a karengana o ko dule fatshe le bana ba hao kapa le molekano wa hao o ko sheba hore na leetong la hao la mosebetsi o tsamaile jwang a sore ha ile tsatsi lena ile tsatsi la basebetsi ka jeno lo sane bile le tsatsi la phomolo o bo phomotso ro tla mamela di speech fela tse tlabe di etswa di bakeng tse ngata tse fapaneng le wena a kobele speech sa hao ka tlung ha hao ka tlung seo sa lo sengola ho tloha ha o qala o sebetsa le wena a kobe le speech sa hao ka tlung seo sa leng o sengola ha sa lo la eno o dula o le mong hona jwale empa wa sebetsa o ipatletse flat kae o phela flat mo a ko etse hore le wena o ko be le speech sa hao ka flateng ya hao hore na ha sa lo sebetsa o ho kae ka jeno waar is jy vandag hore ka jeno ho kae leeto lo so le tsamaile sebetsong ya hao o ho kae ka jeno ngwana mme ho thata hona jwale o tseba mo re tswang teng ka COVID wa tseba le wena hore mesebetsi hona jwale feme tse ding di a kwana wa tseba le wena ha o botse me ke bohloko haholo ke batho ba ileng ba fellwa ke mesebetsi ka nako e mpe thata ya COVID e ntseng e tswela pele le hona jwale ho fellwa ke mosebetsi ke ntho e bohloko haholo ho fellwa ke mosebetsi ho etsa hore le seriti sa hao se theohe empa la o le jwalo o ntso felletswe ke mosebetsi jwalo o ske wa lahlehelwa ke tshepo o ske wa lahlehelwa ke tshepo ya hore ho tla loka o ske wa lahlehelwa ke tshepo ya hore ho tla loka ntho di ka nna tsa fetoha wa boela wa o fumana mosebetsi hape o ske wa leka ke a o kopa wa leka wa dumela hore o lahlehelwe ke tshepo hape o ske wa kena mo fumanang batho ba buang dipuo tsa hore wa tswa hore nna ke tlosa wari ka hore ke tshware makane ke tlosa wari ka brenti o ske wa kena ntho tse jwalo o ske wa di kena ke a o jwetsa ko fa keletso tshwantse o dule fatshe o nahane hantle ke leboa ke fuwe ke a bona o teng o mmametse le wena Thabanga ke leboa ko shebile Florence ke bona o dutse le nna striker
ke a bona o dutse le nna ka jeno ke a leboa ngwana mme ke a leboa lenanong la Makgulong A Matala o ska wa leka wa lahlehelwa ke tshepo o tla thabisa ya ntseng a o tsheha ya ntseng a o seba o tla thabisa ya ntseng a o seba ya ntseng a bua ka wena ha fela tshepo e ka tloha ho wena ske wa leka o ske wa leka wa lahlehelwa ke tshepo bophelong ba hao ha ntso o phela modimo o file bophelo o ske wa re ho fedile ka nna o ske wa re ho fedile ka nna ha o so fele ngwaneso mohlomong khona leeto la o la bophelo le qalang jalo ka o felletswe ke mosebetsi jwalo e ne le ha leeto la o la bophelo le qala nakong ha re le mesebetsing re sebetsa re dula comfort zone re a phomola re a iketla re a phomola re a iketla e re ko bapalle pina le bosekgobela oh sefapanong ke bone topollo so jalo mmina thoko le bosekgobela ha re nyakallang re a leboa ka mantswe re kgothatsa le rona ba dutseng hae wa re kgothatsa le rona ba ntseng ba batla mosebetsi wa re kgothatsa le rona ba sebetsang hore re lokela hore re nahane ka tsela e nngwe hona jwale ho thata re lokela ho nahana ka tsela e nngwe ha o sebetsa ngwana mmetloela ka nako ena ho bima ha e sa le nako tsa bontatemolo wa rona tsena ha e sa le nako tsane tsa bontata rona tsena mo teng o no khona hore o reke nama ka ranta tse 10 mo teng o no khona hore o reke lofo ya borotho ka sente tse 5 a fitile matsatsi ao ho thata hona jwale ho bima nako ena ke nako ka yona le motswalle wa o sa mokadimeng koloi ya hao hobane le ka qabana ha ka thula ka yona le ka qabana ya ba le sa utlwana hobane fela no mokadimme koloi ya hao nako ena ke nako lokelang hore o hlophe ntho tsa hao hlophe le tsela ya hao ya ho sebedisa tjhelete ha o le motho ya ratang ho tsamaya dipetshong o betjha o tsamaya le masiu o betjha botla o kakata bosiu boy botla o kakata bosiu botla o kakata ke ka ho le mane mo betshwang teng ba ngotse ba bua ba re hey itlhokomele botla o kakata bosiu ke bua loe bosiu bo na le beng ba bona ho na le batho ba bang fela ba kgonang ho phela masiu a phele motho ha o etsetswa ntho eno wena sebetsa o sebetse jwalo ka modimo o file mosebetsi sebetsa o tsebelo boloka tjhelete ya hao o mametse le nnaneo la Makgulong A Matala le tlang ho wena hamfela bekeng ka jeno ntate moruti maina o tla ke o bule buka ya dibuka o ko bule bebele mo mamedi wa Lesedi FM mo mamedi a mamela Makgulong a tla utlwe hore na le bebele mona ho ya bua ka tjhelete tloela o mataka masiu tloela o iketsa mankgane masiu o le motho mankgane a o sebedise tjhelete o sebedisa diphio mankgane a o sebedise tjhelete o sebedisa diphio wena bosiu sebedisa tjhelete botla o shapa bosiu bodu khore bosiu le tjena bosiu
Bosiu le tjena bo tla o tsudisa bosiu bo bobe bosiu. Ke re Mankhane sebedisa diphio a sebedise tjhelete a ko shebe a ko etse speech ha hao ka tlung a ko etse speech le bana ba hao ha bo ra dipolitiki ba etsa di-speech ha bo ra di-union ba etsa di-speech ka matsatsi ana re keteka letsatsi la basebetsi a ko be le speech ha hao ka tlung flete mo dulang gore o entse eng wena bophelong ba hao ka tšhelete ya hao ye sa lo ifumana kgwedi le kgwedi o entse eng wena ka tšhelete e sa lo ifumana kgwedi le kgwedi e o etseditse eng na ho na le ntho ka isupang ho na le ntho ka isupang ho na le ntho kgonang o isupa gore ena ke a isupa ke ifihletse ke yentse ho na le ntho ka isupa ke a o botsa ngwaneso ha batho ba bang ba etsa di-speech o ba sheba televisioneng ka matsatsi ana etsa speech sao ha hao ka tlung dula le mofumadi wa hao dula le bana ba hao o ko wetse speech seo leng sa hao se sa lo sengola mohlano o hirwa ka di-1 tsa January mohlano o hirwa o qala mosebetsi ka di-4 tsa February ba o hira ba ro kene mosebetsing o entse eng mohlabane ba o ngodisa ba o fa nomoro ya mosebetsi nomoro ya mosebetsi o na le yona hona jwale e o etseditse eng ha bane ba o nka ba o isa human resource ba fihla ba o ngodisa ngola fatshe re jwale o qadile wa sebetsa ha bane ba o hira o qala ka di-1 kgweding o kena mosebetsing o ngotsing fana ka speech ha hao ka tlung a ko fane ka speech ha hao fana ka sona o entseng kapa bana ba se ba kopana le karete ya hao ya banka itseng se ithete ya fela ka mona ka tlung e se ithete ya o tsebe ha karete o sebetsa e se ithete ya fela ka tlung bontswa kinyana ba se ba bapala ka yona ba e kenya molomong mo wa o tsebe ngwana mme ha o sebetsa modimo a o file mosebetsi ha o fihla ATM-ong e re ha o otla o itobetsa o ilahla ka dinomoro o e shapa ha e hana e ra ha ke bone letho ka mane ka pitseng mohlang o rwakang ATM o tsebe ho thata empa wa sebetsa o tswa ha so rwaka ATM o e rwaka o tsebe hore jwale ho thata empa o sebetsa ha o tshwane le motho yane ya sa sebetseng ha o tshwane le motho yane ya sa fumaneng mosebetsi ha o tshwane le motho yane e sale a kokota empa a sa thole mosebetsi wena wa sebetsa e re ha o sebetsa o rwake ATM ATM ka Sesotho e bolelang atamela ko o bontshe
qetela ATM ka Sesotho e re atamela ke o bontshe atamela ko bontsha hore na ke mang atamela ko bontsha hore na ke mang ke tlabe ko first statement ATM ya ngola e ngolla speech sa hao ATM e ngolla speech e re 00 e re kena ka hare ka bankeng ha ikile ya ngolla nna tsatsi le leng ikile ya ngolla nna ya re 0000 ya ngola ya thola ya re tu ibile a qeta o ngola a qeta o hlatsa pampirinyana yeno e ngolletseng ditaba ya itholela e re tu o tla utlwa ba banka mona ka next door ATM le re kwachang o bo ba hlodise ha re kwachang e ntsha tšhelete e re sutha mona wena o a sebetsa sutha mokwacha o ko eme ka thoko sutha mmutlanyana o eme ka thoko sutha mmutlanyana illa ATM ntate e le mona ntse ke a tshaba ATM is hlohampe ibile ha se o ngolla ditaba ATM e ngola molao le mong fela kena ka bankeng kana kweno re kena ka bankeng o tsama le bana le mosadi kana kwe o tsama le bana le mosadi e re kena ka bankeng e tshojwalo e bua ntho ile ngwe fela e re ka bankeng papa ka bankeng ausi kena o so tabule dipampiri kapa o so je pampiri ya ATM e re ha etswa e re ha ona next o e lahlele ka molomong o e hlafune ha o so bone wena o sebetsa ho morena ho bapala ka tšhelete what kopa ka jeno ka letsatsi lena le hosane ha o tlabe ho bua ditaba tsa basebetsi ke a o kopa ebile ke a o rapela hlokomela tšhelete ya hao hlompha tšhelete ya hao le yona e tla o hlompha bohloko ba tšhelete ha e tsebe o tshwarela motho tšhelete ha e tsebe ho tshwarela motho ha e no tshwarela tšhelete ha e no tshwarela o sa e hlomphe tšhelete ha e tsebe o tshwarela motho banna tšhelete e o shapa o ntso o sebetsa o sa bone o etsang ka yona ha e no tshwarela tšhelete le khale ke a re hela thuso moteung ko o tshwaretse monna o ile wa hloleha o sebedisa tšhelete tshwara hape tšhelete ha e tsebe ho tshwarela ebile ha e so ka e tshwarela motho e tla o betsa o seng ha o tswa o tsamaya tšhelete e bontsha hore ha e no tshwarela e re o so tatile o le lata o ya mosebetsing o fumana o nkile jesi ya mfumadi wao o sa bona le o bona hore o nkile jeresi e pinky boy o sa bona le o bona hore jwale so apere jeresi ya mme e fihlile jwale e fihlile ntho a tšhelete e se sa o tshwarele ha
ha ino tshwarela tšhelete ha o sa ihlomphe, ha ino tshwarela tšhelete ha o sa sebedise hantle. Ebile teng he ha o le abuti ra Masiu o le ausi ra Masiu o sona le mo hey ha bosiu bona bo ya shapana bosiu yo he bosiu bo ya o shapa bana ay khore motho ha o sa hola o sa le moshanyana o le sebuhudi ka bo di 80s kwana motho wa fihla sebakeng se seng banna o re ke tla se lebala sebaka seo ha re kakateng batho se le re kakatile o tloa mono so o kadima le tšhelete ya petrol ya so o kadima le tšhelete ya petrol ho lo putswa jwale ha o tloa mono ntate e le mesong ka bo hore ya boraro ho watla moya o phodileng o re so a very e le moya o batang koloi ipakile ka ntle se sena petrol ba o sebeditse ba tsebang o sebetsa ya ka tšhotsatsi leo ka ra ha the bophelo botse sho ha ke fihla kebi holung ya koloi ke re ke a sheba ka sena la ile sente ka sena la ile sente ka re morena ke tloa ka Pretoria mo ho ya Auckland Park ka re ntate ke tloa ka Pretoria mona ho ya Auckland Park oh morena ha ba o letsitse molodi ono ko letsang hona jwale ba o letsitse ka tsebeng tsa ka tsena ba o letsitse Mark hey sebedisa tšhelete hantle ihlomphe ha o sa ihlomphe ke ya o tshwarela ke tlo lata ntate Maine hona jwale ke lata Maine ke bapala sefela ho tloa mona ke nka moruti Maine ke tla se re kgaka molaleng mona ho kene mora Maine tšhelete modimo o etse hantle ngwaneso ha ile hore o sebedisa tšhelete ya hao hantle modimo o etse hantle ngwaneso ha ile hore o tseba le o boloka tšhelete modimo o etse hantle ha ile hore ha o tsoelle lapeng la hao re tlo kena ho ntate moruti Maine a bule buka e kgolo buka e bua nnete tšhelete e ke ya o tshwarela e ke buti mobitse au sibitsa le ngwana hao ya qalang o sebetsa hona jwale ya ikentseng tlefanyana ka tšhelete mobitse mo jwetsa tšhelete e ke ya motshwarela me bohloko ba tšhelete na go nngwe o nahana hore e teng o bo o kula ebe wa ke o kula e wotlwa ke dipetlele e wotlwa banna ke dingaka ho ya dingakeng ebe e tswa tšhelete o botse motho a kileng anka a fumana pension ya re ha le pensioneng a ba kula haholo sebedisa tšhelete eno hore e tle moke ntho tse ding di batla o di planele o tsebe o be le diplane tsa bophelo o ntso bapala mona mathaka masiu mona ho abata o tla kula ha ona le masapo a hantle a tileng hantle o tla kula arthritis tla o shapa o tla hatsela haholo mono o kule era o fihla nakong ya di-pension e be le hore ha o sa le hantle mme ha o waka wa beha tšhelete e tlang ho hlokomela a ko etse speech ha hao ka jeno etsa speech ha hao ho sane hore na ha e sa lo sebetsa o yentse eng ho wena ya hlokang mosebetsi
o ske wa lahla tshepo o ske wa leka wa lahla tshepo go tla loka man le ha o ka ba thata jwang tsatsile le modimo Jesu o tla bua le setsokotsane sena se o shebileng Jesu o tla bua le sefefo sena se o shebileng mme o tla se khutsisa Jesu ke ena fela ya tsebang go khutsisa sefofane man ke ena fela ya tsebang go khutsisa sefefo man Tatsile leng Jesu tla se khutsisa sefefo sena se tla thola sefefo seo bophelong ba hao mollo o leng ka re ona hona jwale o tla tima yendag Jesu wa Nazareta eo ke mo tshepang o gona o bua le sefefo ebile sefefo ke nnete se fetwa sefofane gobane se tla ka matla se fofa ho wena Jesu o ke yena a kgonang bua le sona se khutse se re tu ho tla loka ska lahla tshepo o a tseba Jesu tla se khutsisa sefefo seo sa hao ere ke ntate moruti maine ke tshware mofokeng wa ka ke tshware ngwana chifi ke tsamaile yena go seng hona mofokeng e motle ntate maine khotso ntate Matau moruti wa ka phoka tshidisega ngwana mme ke a tseba hore ka jeno ke beke ya pele o sebetsa le nna mme a sa ithobaletse ntate Matau o tshidise ngwaneso ho tlaloka ako phetle buka yena ntate maine goba ka jeno re bua tšhelete re bua mosebetsi re kopantse ntho tsena kaofela ako phetle buka ya le hodimo man ntate Matau ere ha ke nyoloa kama seareng ako etse species ha maine o mametse di-species tsa batho ba bang hallelujah o tlile di balwa tsa batho ba bang ha empa lemong sena ke tepedi mashome a mabedi a na le metso e mmedi ako kalo ngona species sa hao hallelujah ntate Matau ho na le momamedi eo lenaneo la Makgulong ha le mo fihlelang ka mantswe ana ngola species sa hao hai kala hona jwale se ngole se ke se balwe hao se balwe heno se balwe motseng o phelang ho mpa tshwanetse o ngole sa hao o tlile dipitsi tsa batho ba bang go bue ka tsona empa jwale ya setseng ke nna ke wena momamedi mamela hantle o ska ba wa tlhodisa tsebe lenaneo la Makgulong ka jeno lena le re ngola species sa hao ako ngola sa hao o ba due dipitsi tsa batho ba bang wa qetelletse o di dumetse empa jwale ka jeno lena re re ngola sa hao se ngole o ka ipana ko wa ngola sa hao hoka o ka iketsetsa molemo wa ngola species sa hao hoka
Ntate Motang ho na le ditsebe tse tshwanetseng di tlo tla utlwa speech sa momamedi wa tshebeletso ya lesedi. Ntate Motang ke tsebe hore na ebe sehloho sena hore na moya o halalelang o file tsona neng. Empa se tibile haholo hore ngola sa hao. Ntate Motang ke tsebe ha ekaba o utlwa hantle sehloho sena se re ngola speech sa hao. Sena se hlalosa hore ha ekaba o no sota ba o sengola. Khola monyetla hape ka jeno. Hallelujah. Ha ekaba o no sota ba o etsa eto. O ka etsa eto ya hore o ngole sa hao speech ka jeno. O na le puo ya hao e tshwanetseng e tlo balwa. O na le menyabuketso ya hao e tshwanetseng e tlo nyarelwa. Momamedi mamela hantle o tshwanetse o ngole ya hao puo ka jeno lena Ntate Motang re keteka letsatsi la basebetsi. Hallelujah. Me re keteka letsatsi la basebetsi. Hey. O re a re ke re sheba hore na o songotseng. A re bue ho ngola ka letsoho empa re ngola ka mesebetsi. Hallelujah. A re bue fela Ntate Motang ho ngola ka mesebetsi empa a re ke re shebe na menyabuketso na e jwang. Ntate. Sena hore di etsahale Ntate Motang. Ho qala ntho e le nngwe. Ho qala bohlale. Bohlale ke bona botlang. Maine. Jwale Ntate Motang ha re qala ka bohlale. Ho na le mo ke utlwang bo bua teng bo se bo phamisa lentswe. Bo kenya dipropobe ya kgaolo ke ya borobedi. Ke maneng e qalang fela re theoha ka yona. Ke ba Bibele sere ana bohlale ha bo hoe na. Ana bohlale ha bo hoelehetse na. Le kutlwisiso ha e phahamise lentswe la yona na. Hallelujah. Maine. Ke mana bobedi re bohlale bo yeme di phahameng. Le ditsele le mapathelong. Ba hoa khotla. Pela di khoro tsa motse. Le harama patlhelo Ntate Motang ke bona bohlale bo ntse bo hweletsa nna bo hweletsa momamedi wa tshebeletso ya lesedi bohlale bo re hlaha ka mona tloho ka mona potela ka mona. Ntate Motang Solomon ha ngwana hore bohlale bo a re hweletsa. Bohlale bo a o hweletsa. Bohlale bo a o bitsa. Bohlale bo ya o mema. Bore tloho ka mona. A ka ba re iphiruna le teng ona tla re zwagana nga neno. A o zwagana nga neno. Bohlale bore tloho ka mona o tlo ala o ngona speech sa hao. Hallelujah. Bohlale bohlale Ntate Motang re ke re shebe kgaolo ena ya borobedi. Morutwa. A tsela pele bua mantsena. Re serele temaneng ya bone re bohlale bo re helang batho ba baholo ke bitsa lona. Me lentswe la ka le batla lona. Le batla lona bana ba batho. Temana bohlale re lona dithoto ithute masene. Le lona mawatla le batle kutlwisiso mamelang. Go ba ke tla bua tse kgolo melomo ya ka hlaitse tse lokileng. Ntate Motang utlwa bohlale na bo reng ka jeno lena ha o thwe ngwala speech sa hao bohlale bo reng a bo tlo mamela nano la Makgulong. Hallelujah. Bohlale bo tshosa le bo re ke khale o shebelletse ke nako ya o shebellwe. Ntate Motang bohlale bo re ke khale o bona dintho di ke di bonwe ho wena. Ka jeno lena ngwana bophelo ba hao ape botjha o na le momamedi ya re dintho tsa ka ha di kopane ke dilemo sebile ka re lemo tsena sa ke dipedi mashome a mabedi a na le metso e mmedi hantle ke motswala selemo tse fitileng hobane di a tshwana hantle. Ntate Motang o na le momamedi ya re ntaba tsaka di hana o loka di hana o tsamaya hantle o ka qala le wena
o ka qala hona jwale le tsatile le Paulus ha alla ho modimo o bua mantswe yana hore Paulus mo ha wa ka wa o lekana ka pere ko bolelle matlaka I kopa mefokolong mo mamedi re ka qala ka sheno lena ho ngola speeches tsa rona re utlwile batho ba bua empa tshwanetse o ngone sa hao re ke buele moradi wa ka mamela hantle ka sheno lena o fumana sebaka sa hore o ngole speeches sa hao. Yes. O ka se ngona ka sheno lena. Oh yes. Wa sebana. O ka shahella ka sheno lena. Oh yes. Ndate mo taunrentse le khaolo nya borobedi. Tamana ya leshomelena le metsomedi o ka bohlale na borei. Ore nna bohlale. Hey. Ke aisane le masene. Nna bohlale ke aisane le masene. Sibo ya dikelello tsa hlalefo e fihlelwa ka nna. Maine. Ndate mo taunde tsorele temana ya leshomelena le ha re o batla ho ngola bophelo ba hao hape. O tshwanetse be le bohlale. Momamedi ya o di Proverbs. Proverbia 8. Proverbs 8. Ndate mo taunga sa phewa ka yona. O ibale. Aye ka yona phewa ka yona. Maine. Afama ka yona o kana bohlale. Jona ndate mo taunga ho selle bohlale mfela. Bohlale ha ba tata o fihla. Tsholo tshwanetse o be le meralo. O tshwanetse o bane le plan hona jwale o tlotla feta jwa maemong ana. Hallelujah. O bane meralo ha ile siyo ndate mo taunki ya soa o bane le dintho tseo di nahaneng di kete tsa khona ho phethahala. O tshwanetse o bane le plan hape o bane le plan of action. Yes. Ore na o batla o kenya dintho tsena tshebetsong jwang. Ore na sheso bua mantswe yana evangeleng ya Luka. Khaolo ke leshomelena le metswemene ke mama ke mashomamabedi ana le metswerobedi Luke chapter 14 verse 28 ho ya verse 30 hobane ke nang hara lona hara tao ha tora. Oh yeah. Ake ke ngadula pele ho bala se tshwantsetswa yona. Hallelujah. Ake a bone hore na o tlalekana hore a hetora na. Oh bathong. E sere mohlomong ha theile motheo a sita ho ipheka ndate motheo ha se bohlale fela empa nka morao bohlale o tshwanetse jwale ho tla moralo na o na le plan na. O na le plan na. Potso ke na o na le plan na. Na le plan ya hore na bophelo bo tlo fetoha na. O na le plan ya hore na o tlo tla tswela pele ka tsela e jwang ha o ka toba le plan jwale o e fa modimo bane le ntsona modimo le itse merero yohle re rolena ho ye. Oh yes. O ba le plan empa jwale plan ya hao e tshwanetse e kgannwe ke modimo o ska ba wa ikgannela yona ntate motao bothata ke bona ke ba hore re phela nakong e ngata re na le plan. Yeah. Empa neng ha re a beha ho modimo. Oh Me modimo ha ile yena tsamaisa merero ya rona a tsamaisa diplane tsa rona ntate motao ke a tseba hore diplane tsa rona di tlashe di tswelle pele di tlashe di phethale mo mamedi potso ke o so qadile o ngola speech sa hao. O qadile o ngola speech sa hao na. Now so qadile ntate motao o buile ka tšhelete e re ke tšheleteng he Moruti. e re ke pote senogonogo. Ai. Ke pote ka tšheleteng ka mona ntate motao o itse ha ena tshwarelo. Ai no tshwarela tšhelete moruti. Ore ke na le ntho eno. O hang a itse bo tshwarela. Jwale hape tšhelete ya kgetha. Maine. Ha ba tlodula le motho a sa hlokomeleng ya tsama hona jwale tjena. Maine. Wa bona ha o tsebo tshwara tšhelete ya o bona ya tsama tšhelete ha ke na dula mona. Ya tsama. Motho ena ha se hlokomela ke ya tsamaya. Hallelujah.
ntate Motaung ha o sa tsebe ho sebetsana le yona tjhelete e batla motho a kgonang ho sebetsana le yona leruo le tlotlo monono le fura le batla motho a kgonang ho sebetsana le tsona ha o keke wa kgona ho sebetsana le yona ntate Motaung ha e dule ke a o bolella tjhelete ebile ya fofonela Maine o tlo bona ya kgona ho fofonela hore na monana ya dula na so o ka tlatsa mekotla disabusabu empa neng ntate Motaung o sa tsebe ho e tshwara e a tsamaya ke a o jwetsa ya tsamaya tjhelete Maine ntho nngwe tjhelete ena le maoto tjhelete ena le maoto ha ka ya bona ka re mona ha ya dula hantle e a tsamaya o reka hona o etsa hona ke utlwile ho phetha ntate Motaung tsa mehleng ya kgale Maine ka utlwa ho phetha o bala mehlala o kgutlela morao o phetha hore ntate Motaung re ke bolelle momamedi hore na tjhelete ha o sa tsebe ho e tshwara na e etsa ya o shapa ke ya dula le wena ya tsamaya Maine etsa etona jwale tjhelete ha ke no dula le motho yo ya sa tsebe hore na o tshwanetse hore a boloke randa unana ka kgona ho boloka sekete Maine ha ke dule mona ke a tsamaya ya tsamaya etsa re hana le lekgolo a bolelle batho bana ba motseng hore ke dintjare ha ke na dula le motho ena ya tsamaya ke batla motho a itlhomphang hallelujah ya tsamaya tjhelete hape batla motho a na le seriti Maine tjhelete ntate Motaung tjhelete e stoutunyana tjena e stoutu ha o sa tsebe ho e tshwara tjhelete e ya tsamaya e sa qeto e re ke kene koloing ke tsamaye re sere le bukeng ya diprofobia ya kgaolo ke ya 10 Prophobia 10 e ya o di-proverbs momamedi ka jeno ke kopa o re mamele lenanong la Makgulong A Matala o mamele le ha ntate moruti Maine a o fa ditemana tsena re ikile ra bua le yena moruti Maine tsa ra re ha o ka ithuta o bala di-prophobia o tla tseba bophelo prophobia di bala Proverbs 10 tswela pele Maine ntate Motaung re ke re qale temaneng ya bone hallelujah e re ya lesoho le botswa o tla fumanega empa lesoho la sekgothadi le tla se ruisa mamela hantle momamedi wa tshebeletso ya lesedi lesoho le botswa lona le tlo fumanega ntate Maine ho na le ya dutseng ka bebele ya Senyesemane a kore ka jeno ha nngwe fela o Makgulong ke iketse tlefa lazy hands make for poverty but diligent hands bring wealth amen ntate Motaung ke rata ha o e bala ka puo e nngwe ba no sebediswa lentswe lena diligent Maine jwale lentswe lena diligent ha se fela ho ka bua ka mahlahla empa ntate Motaung diligent hlalosa le kelello e tjhatsi Maine hlalosa tsela e hlokolotsi le tsela e batalletseng eo motho a etsang dintho ka yona jwale bothata ke ba bona ba hore letsoho le botswa ntate Motaung le kekebe la apelwa le kgale khona e tsho jwalo prophobia empa ni ha o ka ba mahlahla ntate Motaung re ke bua ka temane so ba bua ka yona o ka nna bana le momamedi a tla hata hantle ka nna ka mohata di konse ya mahantle momamedi askis maphela bukeng ya diprofobia ya kgaolo ke 28 e ya o diprofobia 28 ntate Motaung ke kopa re ke re eme temaneng ya 20 diprofobia temaneng ya 20 ka jeno lena ntate Motaung ke a tseba hore o dumelletse hore o ka e bala hobane ho na le momamedi ya re mametse hona jwale tjena empa puo ya Sesotho wa e utlwa empa ya haella ore ke diprofobia 28 verse 20 ntate Motaung e re motho ya tshepehang o ruile mahlohonolo empa okay diprofobia chapter 28 verse 20
motho ya tshepehang o ruile masono empa ya ratang o rua ka pele ke a hloka molato ntate Motau ako inga ha ke tsebe na be Senyesemaneng e reng tjena ke le ka we sheba jwale ntate Motau ha o ya ho yona lebaka la hore o batla ho rua lebaka la hore o batla hore o boloke seo o nang le sona ha se molato nako tse ding re tolokwa ka hore ho na le letsoho kapo ho na le dintho tse re atetseng mme re di bolokile motho ya mong a qetelletse a itse e ka o rata tjhelete ha o rate tjhelete empaneng o bolokile se leng kalosong ya hao wa zama o sheba ka mona o rekisa ditapole o rekisa diaparo o rekisa dintho tse itseng o etsa bonnete ba hore ntate Motau o beha letho tafoleng ya motho e mong a re o rata tjhelete a se phoso Bibili bua mantswe yana temaneng ya 20 ntate Motau e bua mantswe yana re empa ya ratang o rua ka pele a keke a hloka molato gore hona o bolela hore ntate Motau ha o batla ho rua ka pele o tshwanetse o rue hantle ha o batla hore dintho tsa hao di o lokele hantle ha se phoso empa o tshwanetse o di etsa hantle momamedi mamela hantle sebeletsong ya lesedi ka shelo lena re re ho wena a ko iketsetse molemo ngona speech sa hao Ndate Maine a ke sheba mona Senyesemaneng 28:20 a faithful man shall abound with blessings kyo ntate Motau ntate Motau empa neng ya batlang rua ka pele a sa batla rua hantle ke yena tla ba le molato but empa ha ona phoso hore o zame ka mona o zama hantle ha o zama hantle ke hona mo bothata bo leng teng hobane potro e tla o tlela hodimo ha o fumana maruo ha o bokeletsa ka tsela e seng yona ke tsela ka tsela eo ha o hantle empa ntate Motau ha hona molato hore o zame mona o leke mane o tsheke mane o etse jwang ka tsela e hlwekileng ya bomodimo ha hona molato o hopola hore na ntate Motau o itse eng Solomone a re mamela wena sekgoba zama ulo sheba bohlo hantle o qamakisise ho na le momamedi re tshwanetseng ho mo kopa ka shelo lena hore ha hona phoso ho etsa jwalo ha o sa robale o leka o zama o phanda o etsa eng ke sebedisa mantswe yana sebeletsong ya lesedi ha hona phoso ha fela o etsa kgwebo ka tsela e nepahetseng bohloko ke bona ntate Motau e tshware mo ntate ke re mabenkeleng hanyane fela ntate wa ka hanyane fela re a khutla Lesedi FM le selemong sena re sa tswela pele ho thabisa ho fa ditaba le hore o kgeme le dinako ka puo e o e ratang le dibohodi tse ratwang ke wena o renya botshelela hoseng re o qalla letsatsi ka thakgowa morning breakfast show ka Thwasa Batukada le Rorisana o renya borobong e tlhabolle le tholana moletsane le maneileng le tuka jwale ke nako e sa tswela pele le thuso Motaung ha o raya le 12 e fitile ka metsotso e 30 Bacha ba tella ho renya boraro ka re a tella afternoon drive show Thabo Mokoni le dikeledi makeseni ha re sokete re sa tswela pele re a ba shapa re a ba keta Lesedi FM a ke molelwa ntate Moruti Maine o sengwana re kopa mommamedi hore a ka ngole speech sa hae hore ha isale a sebetsa a qala a sebetsa yena o di mametse di speech kaofela a di utlwa di shop steward a utlwa borra dipolitiki sa hae speech jalo ka modimo a mo adimile mosebetsi se reng ka tlung ha hae lape le ho yena bophelong ba hae ka kata Mofokeng
Ntate Motaung ke potso ka ponana o la ka jono se sa rona se tibile. Ore na sa speech na seri. Hey, Ore are shebile na rabalai. hallelujah. Are shebile le bana ba ha ona rabalai. O mamedi mamena hankere asrabo pelo botata. Buthata. Ntate Motaung impant memena ke khutela temaneng e re buileng ka yona hona jwale. Moruti wa Ha o ka wa re bala o fitila kapa we bala fela o feta. O ka nna wa lahlelwa ke moelelo wa yona. Diprofobia 28. 28 verse 20 ubane ntate Motaung e re ke rata mona e re empa ya ratang ho rua ka pele a ke a hloka molato ha o e bala fela o feta e kaka ha o etsa jwalo ke kwa ba le molato empa ha o itibisa e re ha o batla ho rua ka pele hampe ke hona mo molato o leng teng. Hallelujah. Mamela hantle mo mamedi botsoko re na o sokadile ka speech sa hao ntate Motaung Moruti. wa hlokahala hore ha re ngola speech sa rona Hey. re ke re shebe diatla tsa rona le matsoho wa rona Ah. hore na ehlile re sebetsa ka thata na. Yes. Wa hlokahala hore re ke re shebe matsoho a rona ebe re ipotsana ebe hona le neng ya buketso na. Batho ba ntate Motaung modimo ha ntsa a hlola dintho Yes. ka matsatsi ana tseletseng ona dula a sheba e re ha a ka o sheba o tle bebele re me ya bona go bane go molemo ke buka ya Khenese khaolo ke ya teng matsatsi ana tseletseng kaofela. Hallelujah. Ha eta bebele re me ya bona go bane go molemo kore re ha sheba a bona dintho tsena ka nnete di hantle potso ke ena ha nna re wena a re ke re be le nnete a re ke re sheba hore na dintho tse re di entse nna ho hantle na. Ah. Ke potso yo ntate Motaung re ka isa qeto ka jiro lena hobane re fuwa monyetla le sebaka sa bobedi hore re boele hape re kgutle Ai. ke lo ngola speech hape botjha Ah, ke lo maile ngola hle. speech ntate Motaung ke la ka tsa o kopa mmamedi wa tshebeletso ya lesedi Mo kope maile ke sebaka sa hao sena. wa tseba hona le ntho e santsane e nkamme ya beke e fetileng Ah. e o ileng wa e bua ha o qala lenano la Makgulong Ai. taba eo ile ya ntlhokisa boroko bekeng ena gore ya re pula ha ena Ah, maine. fumana motho a dutse moo A ke no leba. ka ha wa bona hona le monyetla wa kgwebo o sheba diatla tsa hae bona di sena letho Ah. gore ha ke seke ka mo tshwarela tlhapi Amen. ha ke mo rute ho tshwasa ditlhapi Amen. gore mo rekela dintho ena a lo rekisa Ai. wa hana ntate Motaung Ahana. bophelo ntate Motaung bo tjena bophelo bo batla hore o eme ka maoto o leke ka mona o leke ka mane o leke ka mane o leke ka mane ska sheba ntho e le nngwe fela o zame o shebe ka mona o shebe ka ha ona phoso ha o etsa ka tsela e hlwekileng Eh, ya hle. mpa ha o etsa ka tsela e fosahetseng ke hona mo molato o leng teng. Hallelujah. Shona ntate Motaung bukeng ya moekelesiya kgaolo ke ya borobong momamedi wa ipotsana moekelesiya makema ecclesiastes ntate Motaung moekelesiya kgaolo ke ya borobong Ei. temana ke ya leshome tsohle tse fitlhelwang ke letsoho la hao gore di ka sebetsa o di etse ka matla hao Tsohle tse fihlelwang ke letsoho la hao hore di ka Hao. sebetsa o di etse ka matla a hao. ntate Motaung Tsohle ha hona
diphoso tsohle. Yo. Ntate Motaung mamela. Momamedi ya mangoro moruti maine. Nna ke mosuwe. Kan ena ke rekisa dipolisi. Hallelujah. Lapeng rekisa re na le spaza sopo. Ore ke leka ka mona re bophelo bo beteng hobane ke batla ho ngola nalane ke batla ho ngola speech saka Ai ke batla le mohlanke tlohang bana ba ka bare he ntata rona o ile a sebetsa maine ke batla mohlanke tlohang fatselena bana ba ka e re ha ba supa bare le a di bona dintho tsena ke seo ntata rona a neng a di etsa Ntate Motaung ha hona phoso ke batla ho kopa momamedi Ntate Motaung o tshwanetse ke re etse lenaneo moruti leo ho lona re ke re tla bua ka mathaleng ka hare momamedi a ho etsa dintho tse ngata yes hobane Ntate Motaung re nka fela ho sebetsa mosebetsing o ntso fumana moputso kgwedi dikgwedi ke bona mo bophelo bo leng teng athe o na le matla athe o na le matla a re o ka iketsetsa wena ka bo wena athe o na le matla momamedi jale Ntate Motaung le bakaletsa re dule re lola kobane re lebetse matla o re na le wena re tloetsa lenaneo Ntate Motaung jale ha o e bana mona bebelere o etse tsohle tse fihlellwang ke letsola hao tsohle mme o di etse ka matla ntate ka lebitso la Morena Jesu re leboha re qadile ngola speech hore re tla nerelle ntate ho tloa ho sane hona e santsane e le tsatsi la phomolo sense re etsa moralo me re o beha ho wena re tlo etsa hona le hwane ha hona phoso ntate hore re bukelletse hobane letso le mahlahla ke lona le tla phela re phamisa lebitso la hao santsha re thusa ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen o na le matla wa re ngole speech se e leng sa hao no se tla balwa ka dilemo le dilengana se balwa ke bana ba hao ka matla a hao ya matabao ke maine hobaneng ha o qetela lenaneo le ka matla makana o na le matla Ntate Motaung momamedi ha tsebe mashaleng ka hare ho yena o na le matla momamedi yo Ntate Motaung ke re matla re na lona re ka fihlella dintho tse ngata amen ha re ka ra hanela dintshi tsa rona o robala ra sheba ka mona re leke dintho tsohle ha a tse molato ke ha re etsa dintho tse fosahetseng momamedi o na le matla yo tsamaya o ngole speech se e leng sa hao o na le matla ke a leboha ntate moruti maine Ntate Motaung re se modimo sebaka e se mosebetsi ai ye momamedi o na le matla man tloela motho man mo tloela nna bue tloela motho mo tloela bue o na le matla mo tloele a bue hle motho a no thola motho o thola o sna ntlo o sokola o ya bua motho o bua motho o ya bua mo tloele man o na le matla tloela motho mo tloele o ntse bua dipuo tse wa di bua mo tloele sheba pele o na le matla o tlo bone hore matla wa makae ga o ana le puo tseo tsa hae amen Lesedi FM le hae le mofuthu